Peterwui apam vāi. Kha Peterwui Israelnaobing, nathumna chaiwui eina mi akha pamli, laga ili zangra. Ana ili ngararkida yuihaiakha, ithum nathumwui rao sāra. Kha ina yuihaiakha, nathum ithumwui rao sāda ithumli otram ngathara. Shoklu. So, kala Israelnao saikorala tui chi shālaga ngachishun haowa. Philistine pa china ngathor ngazin zimiksho khamati thangla hithāda rākasuichinga. As, khipānakha Goliathli khuirarmarali, kathāwui sikhala. Chitharan, Bethlehemli David kaho, Jessewui naomayara, vaishnao akha leisā. Awui amei kharara athumna Saul awungali athishurda raipamli shungthui haowa. Kha Davidva Bethlehemli avāvawui yao pamda Saulwuili ungkashi vākashi da sā. Thang zimikha, avāva Jessena anaomayara Davidli hokhuida ama ngarāwui vang kashak kazā khuivāmi khavai, kala kathāngmeida leikhala da ayongkhui khavai kaso. Davidna ngathor thak thuilaga avāvana kakaso athishurda kashak kazā chi khuiphungda ama ngarāwuili khuikhavā eina raimibing rai sākhavai pamli ngavaora pāngarumsai. Chieina Davidna raimiwui alungli achinā ngarāli samphangda chān ngazekda luilaga, yanglu, Gathwui kapama Goliath kaho chi Philistinewui eina shoklaga kharewui thāda shoksira. Davidna awui kahāng chi shā. Chieina Davidna awui ngalemli khanganing chili khararchan sāda hithāda hānga, kharinga kharewui raimili kakasira Philistine pa hi khini chi. Davidna kahāng tui chi Saul awungali athumna hānghaowa. Mihon akuili mahonmi, kala raiphai ngaveikhui. Kha masangkasā thuda mazatthua. Chieina Davidna raisari chi masangmara da raishok haowa. Ana awui khamsi apāngli singkhui. Ingkui. Kongrānaowui eina lunghailānao phangā hākhui, laga awui shairong apāngli singkhuida Philistinewui mi chili pāngnaihaowa. Philistine pa china Davidli theilaga machāngalāk thuwa. Iphula, chiwui vang khamsi singda kharāla? Chieina Davidna Philistine pa chili hānga, nana raiphai kazei kala theisnao singda rāi, kha iva Proho Varewui ming singda kharāna. Philistine pa china nganaimamang kachi eina Davidna tottot awui khaoli pāng khamāsangda chiwui eina lunghaila akha khuishoklaga shairong chi eina kakap eina Philistine pa chiwui khavaili atheira chi makhum haowa. Kala a makhum shang eina ngaleili isang haowa.